An ga, raɓɓu ma an firuuji. Ar ɗo o. Ko ɗum waɗi tan de? Eyo, jaka ko complot ka ko honno ɓe wiyata ɗum, ko ɗum ɗo wadde e hoore am. Complot hombo? Mi wi'i, jaka ko complot wonɗo wadde e hoore am e Tayibu. Tigi tigi ko honɗum faala? Ko honɗum faala ɗon tigi tigi o? Ko honɗum mi faala? Jaka e ñande mi sonkanno cukalon kun ko nder salon ɗo. Jaka ɗa anndi yaa ka woni ɓe naɓude yeeso, ka woni ɓe naɓude e ɓaawo. Ka jaka ɗa anndi ɗa iwtiri ɓaawo maɓɓe ka. Na mere mi wowlay tun, mi yaala no naatiri ɗo tanti, no yaltiri ɗo tanti. Jaka ɗa anndi o mo kon complot gooto. O waɗde complot e hoore. Complot e hoore am ko nder suudu am kadi. Tanti ko mi wonno. Ko ngette fotayle ni, e ɗiɗaɗa ka nan ɗuɓɓude e hunduko. Tanti ko mi wonno nge tooñude. Complotji mon ni. Mon tooñe ala woni. Mi tooñe. Iɗa anndi na, iɗa anndi na mo. Ko ɓe gerata kon jaka Tayibu, no loosa, no luwana chambre. Ko yaa o yiida e worɓe ɓen. A waawi nde lan anndaa ɗum. Tanti si naa no wowlirɗon ɗoo ni mi anndaa. A waawi nde lan anndaa ɗum, an e Tayibu o yalti, an e Tayibu o naati nde. Tayibu jaka no luwana chambre tun. Tanti, acce o wona naa mere Tayibu. Hay mi yinni, hay mi ɗojji ɗum o aray o fittike e hoore am. So anno alaa jon ko labbo o yaa o hiroya o waɗa bonki makko ki. Ko mi wi'i kon ko ɗum Tayibu waɗayno. Jaka yo naa mere si Tayibu no dartii lan. Jaka himo anndi Tayibu ko no dartaa. Jooni mi felaa hay gooto si wonaa an. Mi felaa hay gooto mi wi'i. A naatataa mi. Mi wi'i mi a naatataa. Ko ko wonno mi wolde ɗo mi anndaa. Sa anno ko woni ɗo kon. Sa anno ko woni ɗo. Hay saggiɗaa lan jooni yo mi wootu. Yo ɓure min nde fata. On faala yo mi wootu. Ko ɓurani o woɗo. Si ko ɗum ɗon faala ɗon. Mi sikkuno so on arii ko an. So on arii ko an, ko ɓaawa won ton haa ñande yaato. Jaka so on arii ko yo wonu yeeso an. Abbe, waɗee ɗo, waɗee ɗo, mi lanndo on piiw. Est-ce que ko Tayibu yaltata ɗo kon fof ko menen ɗiɗo jokkondirta? A wayi min la yaltata nder suudu ɗo, mi anndaa. A wayi ko Tayibu watta kon anndaa. Tanti min e Alla naa men ɓuri ɓuri. E laala. Min e Alla naa men ɓuri. On tooñii lan tun. Mi tooñaama, ko onon rewiniri ɓe. Ɗo, awa, Tayibu no waawi waɗde kan annda. A waɗay ko Tayibu annda. A ɓay annda Tayibu kan o taway lan nder ɗo. Si mi maayaali, mi ombitaaka ɗo e jiikiiɗo, taway lan ɗo. Si Alla jaɓi. Eyo, Tayibu jaka no looji. Tayibu no waɗde nii, no waɗde nii, min mi anndaa. Tanti no tooña lan ko mi anndaa. Mi yabba Tayibu wara jooni sanne. Ah, Paate, maa ɗoo mi ari. Parce que mi haylike, mi haylike haa mi ronki, mi jooɗike, mi miijitike haa juuti lutti. Tawi ko an tun waawata lan wallitaade fii solution ko mi faalaa. Ɗum ko faalaa? Ko fii goreejo maa on, Zakariya. Mi faalaa Paate ko yaa wallan Paate mi henndoo Zakariya o. Min e Zakariya o mi yiidi, mi wowlanii ko mi faalaa kon. Miɗo ɓaanaa mi wowlane fenaande. Fii Zakariya o ko waalantoo lan kon ko haaɗata. Si Zakariya o jomban lan ko waawi warata. Astagfirullah. Nanii ko yewtuɗaa kon, mi welto ɗum. Kono anndi ɗoo, no satti seeɗa. Fii on no satti, ɗum woni kuma tew, kuma heewaani. Hannde ka wonɗen ɗoo, kanko Zakariya o, o yewtidi e goɗɗo, ɓe haldidi. Non kon ko ɓe haldidi ɗon, miɗo yeeso e ɓaawo. Si min nii kadi mi daroto mi bonna ɗum ɗon, fii an ɗa yiɗi mo, ɗa faalaa mo. Est-ce que haray mi waɗii dimankaakuyaagal? Ah, Paate. Kono ɓe yewtu fii mun, ɓe waɗaali taw mariage. Waɗu fii Alla, parce que ko an tun waawata lan wallitaade ɗum. An sa wallitaaki lan, haray yo mi anndu hay fus gasaali. Jaɓana maa ko aron kon. An tigi de nii ɓe yewtu taw, ɓe waɗaali mariage. Mariage. Donc, an kadi ɗoo nii jooni, ka faalaɗaa ɗoo jooni yo jom. Ko yo yewtu taw si waɗon mariage, ha? Mi yewtii mo de. Ii, kono an kadi ko maa yewton taw fotton huunde wootere si mariage waɗa. Jooni ɗan ni kono min mi waata ma wowla, ko an tun waata lan waltaade. Fii Alla, kala ko faalɗaa mi waɗante. Si ko mbuuɗi faalɗaa, mi jonnete. Kala ko faalɗaa, mi waɗante. Fii Alla, fii Alla Paate, accu wallaa lan. Mi wowlanii ma nii nii, hay si mi waalike, ko Zakariya mun yiide yeeso. Hay mi waalii nii, mi ɗaanotaako. No sattanii lan moƴƴa non, ɓay na fenan, no satti e an. Parce que mi yiɗaa jonnugol goɗɗo konngol an ngol, men yewta, men fotta huunde wootere, mi yiltoo kadi mi bonnanno. Mais ɗo, pour le moment, mi ƴettantaa ma garantie fus. Est-ce que ɗa faamude? Min e makko men yewtidanay. Mi ndaara qu'est-ce qu'il faut. Si mo yiɗuma, kono sattanay lan, ɓay na mi fenan. Ko sattani lan moƴƴa non. Anndi ɗo ko non du alaa faamude. Kanko e oya ɓe yewtiino fayda famille makko on fuɗɗinoke mo anndude jooni. Ayi. Donc e hoore ka famille makko on anndi mo ɗon, piiji buy avanci. Donc si min ni mi rekilay ɗum ɗon fof, mi artiray ɗum ɗon fof à zéro. Fii yo mi fuɗɗito kadi projet kadi keso. Anndi ɗum ɗon kadi ko ma o démarche mo mi wannoo fof kadi. Ko ma on démarche ɗon kadi fof mi fuɗɗitoo mo. Donc wonana e yangi, donc haala wii kadi yaltay. Min le ka huunde ka haala ɗuuɗi wo mi tawraaka, mi yiɗaa tawreede e mum. Ɗum ɗon fof goy miɗo anndi. Mais Paate ko an duwata lan wallitaade fii Alla. Woto mi ronki fii Alla. Si tawii ɗo hara faalaaka, yo mi wattu masiibo ko an duwata lan wallude. Y a pas de problème, je vais le faire, je vais le faire, Inch'Allah. Tu me promets? Ouais, je te le promets. Même, je te le promets. Vas-y, rentre chez toi, moi je vais me voir avec Zakaria, et puis, mi yewtay. Ko woni wo, je te ferai signe. Ok, pas de souci. Merci. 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 Oh mon Dieu. Comment je vais m'en sortir? Hino himminiiɗo o ko Zakariya, Zakariya, Zakariya. O suka no looti ko gooto lootaaki. Onon de mo noddi on téléphone, mi sonay sona haa. Mi wi'i, yimɓe noddooɓe lan ɓen no ɗuuɗi. Ɗa anndi mi ndaariray o liste ga. Noddooɓe lan ɓen no ɗuuɗi, ko ɗum tun mi ndaari. Awa ko watti e ɗi? Mi yiidi e bappa ma. Awa, awa. O wi'i, naam, koɗo no ndaara, koɗo no ndaare. Yaadu no foti haa kono ko nelaneede mari valeur. E, mi yiidi e bappa ma, o yewtii ko nanumi. Awa, Allah jaaraama. O yewtii ko nanumi. Allah jaaraama. Kono non mi yewtete haala. Si woni sagata yaltii, yi'ii jiwo inni no faalaa mo ƴettude dewgal sunna e farilla. Si tawii mawɓe makko ɓen fewta, mawɓe sagata on, maa mawɓe jiwo on fewta, tawi koko laaɓi, ɓay en fof hiɗen anndi nde dewgal no hume, malaa'ika cippoto tawee ka dewgal humetee. Ko ko Alla yiɗi, no tawaa e ko Alla ɓuri e yiɗde, yo yimɓe ƴettidir dewgal sunna e farilla. Si tawii koko laaɓi. Ammaa ko mi naniroy bappa maa kon, mi nanii moƴƴa ko ɓe yewtimmi kon. Ɓay ko mi faamoowo. Ko mi waɗanaaɗo noppi, waɗanaa nanɗe, ɗee nanɗe, waɗanaa gite, waɗanaa gite. Kine, hakkil kadi miɗo mari, mi nanii ko o yewtimmi kon. E, kono mi wi'i si mawɓe suka on yiɗaa yo suka ƴettu dewgal sunna e farilla, julɓe Alla ɓe wallitoto. Ɓay ko fii ko moƴƴi, mi daroto. Mi daroto haa marsane. Ha condition gooto.